Millised halvas seisukorras majad on viimastel aastatel kõige kaunimaks muutunud? Sel aastal on Tallinna muinsusauhinna laureaadiks kaks tööstushoonet 20. sajandi algusest. Noblessneri valukoda ja Kai kunstikeskus. Noblessneri valukoda ja Kai kunstikeskus on saanud kiita Tallinna linnalt, sest nad on hästi restaureeritud. Vaatame täna ringi, millised nad välja näevad, mis elu nad elavad. Siin Noblessneris. Tegemist on ikkagi militaartehastega. Et siin on ajalooliselt kokku saanud meri ja sõjandus. Meie selja taga on valukoda, kus siis tehti suuri metalldetaile ja Peetri 12 hoones siis erinevaid tisleritöid ja muid selliseid väiksevamahulisi töid. Et valukoda siis sai valmis 1914 ja Kai kunstikeskus hoone 1916. Noblessneri kontekstis on tegelikult tegemist, ma ütleks, kõige märgilisemate hoonetega. Sest valukojast sai ju algusega nii-öelda Noblessneri ajalugu avaliku linnaruumina. Kui 2009 siin samas valukojas Tõnu Kaljuste korraldas esimese suure klassikalise muusikakontserdi. Ja toona oli ju Noblessner täiesti suletud territoorium, aga see oli siis nii-öelda esimene märk sellest, et ajad muutuvad ja Noblessner koos nendega. Et nad on vaieldamatult, nad on ühed kõige märgilisemad, kõige omapärasemad, kõige suurejoonelisema atmosfääri hooned. Ja kui me nüüd vaatame selle pilguga valukoda, siis see ruum on selle poolest väga huvitav, et meil on kaks suurt saali, mis on tänavaga tasapinnas ja mida on tegelikult võimalik omavahel ka ühendada. Ja kui me analüüsisime Peetri 10 valukoja olemust, et mis siin on väga oluline, siis üks suur otsus oligi see, et kui kaasaegsel hoonel külastuskeskusel on vaja foieesid, toalette, kohvikud ja need peavad kohe olema sissepääsu juures. Kui me oleksime pea sissepääsu koos kohvikute ja toalettidega pannud siia esimesse suurde saali, oleks see suur saal olnud kohe märkimisväärselt väiksem. Seetõttu meie esimene otsus oligi see, et viime pea sissepääsu külje peale ja jätame need suured, tõesti muljetavaldavad saalid võimalikult täpselt selliseks, nagu nad on nii oma kubatuuri kui ka viimistluse poolest. Ja tule sisse elevandiga, kaelkirjakuga, kullakoormaga, uunikumbussiga, sa saad siia sujuvalt sisse minna, isegi veoauto võib siia ruumi sisse minna. Ja selles suhtes meil on veel mitte ainult üks selline saal, vaid meil on neid kaks. Need mõlemad hooned on omavahel nii-öelda sugulased. Ja nende puhul on väärtuslikud väga saledad betoonkonstruktsioonid, postid, talad, ja selline kaar ja skuppellagi, et see karkass on loetav ka välisfassaadist. Ja sinna selle karkassi vahele on siis laotud blokkidest täidis. Ja see konstruktsioon ongi väärtuslik. Lisaks sellele Kai keskuse puhul on väärtuslikud lintaknad, sees olevad terastetailid, sildkraanad ja muud taolised. Mõlemas hoones on osaliselt säilinud ka ajalooliseid põrandaid. Aga kogu selle ruumi selline kubatuur ja konstruktiivne ilu, võib-olla seda tahakski, et inimesed vaataks. Ütleme nii, et see tööstusromantika, et see on ju tegelikult laialt levinud. Üks kuulsamaid näiteid on näiteks Tarkovski filmis Stalker, kus on välja toodud sellist tööstusmaastiku ilu. Ühest küljest on ka nendes hoonetes jäetud alles seda vana, mingis mõttes ka hävimise märke, kulumisi, kihistusi. Ja teisest küljest on siis jah, loodud nagu sellised uued lisandused siia juurde, et kaasaegsed toaletid ja muud vajalikud asjad on ka tagatud. No need majad on ikkagi sellise 20. sajandi alguse märgiga, eks ole? See tööstusromantika, kas see lõpeb seal või saame me ka mingitest nõukogude ajastu asjadest midagi restaureerida või lagunevad need lihtsalt kõik ära? Õnneks on niimoodi, et igast ajastust jääb märgilisi hooneid maha ja küll sellest praegusest ajast jääb ka ilusaid tootmishooneid maha.
Me oleme Tallinnas ainus selline piirkond, kus on koos ajaloolised tööstushooned täiesti fantastilise arhitektuuriga, uus arendus ja jahisadam selle kõige keskel. Peaaegu on otseses mõttes. Et täna me tegeleme intensiivselt sellega, et me saaksime avada jahtide hooaja. Me paneme vette uue ujuvkai ja lisaks loomulikult meil on siin veel päris mitu hoonet, mida renoveerida, kas või see sama, mis teie selja taga on. Meil on ka see täiesti tööplaanides. Meil on täna töös kahe teise ajaloolise hoone renoveerimised, mis saavad nüüd kusagil suvega valmis. Neid ei ole küll siit hästi näha. Ja lisaks meil on tegelikult töös ka järgmiste elamuarenduse etappide projektid. Ikka mahub veel midagi. Oja, meil on tegelikult ruumi palju. Et kui te vaatate natukene sinna valukoja merepoolse külje poole, siis lisaks väga suurele parklale on seal ka kõvasti ruumi. Ja sinna on siis teise elamuarenduse etapi raames plaanitud kokku 6 kortermaja. Aga need samad Kai ja Proto, nad praegu on suletud? Jaa. Kai kunstikeskus, nemad müüvad hetkel väga hea hinnaga aastapileteid, mis siis hakkavad tööle siis, kui kunstikeskus on võimalikele lahti teha, et me kõik loomulikult väga ootame seda eriolukorra lõppu. Meil on väga hea meel, et me jõudsime korda teha kogu selle avaliku ruumi ja inimesed käivad Noblessneris. Tegelikult, kui siin on olnud ilusamad veidigi ilmad, inimesed käivad massiliselt Noblessneris. Ja kuna meil on siin ruumi avarust ja on mida vaadata, siin saab väga ohutult ja mõnusasti jalutada, siis meie rõõmuks on inimesed sellest aru saanud ja Noblessneri ammu ilma üles leidnud.